ʻA ia ko Sione, ē? Ko e fiemaʻu ko ē ke tau tui, ko e fiemaʻu ia ʻa Sione, naʻa ku sio ki ai, ʻia Sione vahe 20, veesi 30 mo e 31. Ko e taumuʻa ʻa Sione, ke tau tui ko e Mīsaia ʻa Sīsū. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e, ʻa ia ʻoku ʻosi mahino pē naʻa nau nofo mo e ʻamanaki ʻo e Mīsaia. Ka ko hai e Mīsaia? Talamai ʻe Sione, ko Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakakaukau ai e tokolahi. Ko e tohi ʻa Sione meimei taumuʻa, fakataumuʻa ki he ʻevangeliō ʻa e kau Siu. He ko e kakai naʻa nau nofo mo e ʻamanaki ko ia. Ka ʻoku tau ʻinasi pē mo kitautolu Senitaile, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻe Sione ʻene meʻa. Ke talanoa pē kau Siu, ne talamai kiate kitautolu, ko ia ʻe tui. Ē? ʻA ia ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi lea, ʻoku meimei fakalūkufua. ʻIlonga ʻa ia ʻoku tui. Ē? Sio ange ko e, kapau te u fakatātā ʻaki ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Meʻa tatau pē. ʻOfa pē he ʻOtua, ʻofa mai hono ʻAlo. Koeʻuhi ko ia kotoa pē. Pea ko Sione vahe 15, fakamolemole 11, ʻe talanoa ko ē toetuʻu. Ko au pē ko e toetuʻu, mo e moʻui, ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, ne moʻui pē. Ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. ʻA ia, ʻoku ʻatā ki he taha kotoa pē, neongo ʻoku meimei ke fakataumuʻa ʻene ngāue, ʻene tohi, ke ne hanga ʻo fakatui e kau Siu, ko honau Mīsaia. Kae kehe, ko e founga ko ē naʻa ne ngāueʻaki ʻeku ongoʻi, ko ʻene ngāueʻaki e founga, manatuʻi ko e meʻa naʻe maheni mo e kau Siu, ko e Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa. Pea naʻa ne hanga ʻo feinga ke fakamahino kiate kinautolu, ko e ngaahi meʻa ko ē Fuakava Motuʻa ko ē, ʻa ia ko ē naʻa nau ʻamanaki ʻe haʻu e Mīsaia ʻo fai. Naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tautautefito ke fakakakato ʻe Sīsū Kalaisi e fakakaukau ko ia ko e ʻOtua ia. Ē? Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni. Hono fakamaʻa ko ē temipale. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e, ʻoku hangē ʻoku tuhu ki he Selemaia vahe 7 veesi 11 naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ngāueʻaki pē mo ia e talanoa ko ē ʻa ʻAisea. ʻO ne ʻilo ʻi he falelotu lahi, ʻa ia ko ʻene haʻu mai ko ē ki Selusalema. Ne ʻilo ʻi he falelotu lahi, ʻa e kau fakatau fanga pulu mo e sipi mo e lupe, pea mo e nofo ʻi ai e kau fetongi paʻanga. Pea naʻa ne ngaohi ha meʻa tā ʻaki ʻa e afo tuʻo iiki, ʻo ne kapusi kinautolu kotoa pē mei he falelotu lahi, mo e fanga sipi, mo e fanga pulu, ʻo ne lilingi e ngaahi paʻanga, kau fetongi paʻanga, pea fulihi e ngaahi tēpile. Fulihi ʻa e palepale he ko e tēpile, fulihi ʻene ngāue ko ē paaki motuʻa. Nau feinga ko ē ke fakatokangaʻi ko e tēpile, ʻoku hangē ha palepale. Mo ne pehē kiate kinautolu naʻe fakatau lupe, ʻAve e ngaahi meʻa ni ʻi heni, ʻoua ʻe ngaohi ʻa e fale ʻo e Tamai ko e fale fakatau. So, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOua ʻe ngaohi e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Fale fakatau pē. Hangē pē ha kiʻi fale koloa Siaina. Fakatupu koloa pē. So, ko e fakatokanga kitautolu. Fakatokanga mamafa ʻaupito. Ko e ʻaho ni, ʻoku hoko e lotu ko e fale fakatau pē. Ko e ngāue ʻa e kau faifekau ʻoku fai ʻoku ke nau ngāue nautolu ko e laumālie ka, ʻoku ngaahi paʻanga pē. ʻA ia ʻoku toutou lea ki ai, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava e kau faifekau lea he Metotisi, fakatafoki e siasi mei he fakasōtoma. Nau ilifia naʻa toʻo honau lakanga, toʻo e mole ai e fanga kiʻi monūʻia sio. Kuo hoko e siasi ko e fale fakatau pē ʻaho ni. ʻE ʻomai ʻe haʻu Sīsū he ʻaho ni. Te ne tā ʻo kapusi mai, ngaohi e uipi ʻo uipi ʻaki e kau meʻa ʻo ne fulihi ʻenau meʻa, ke nau mavahe mei ai koeʻuhi ko e fale. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko e fale fakatau. Naʻe ʻuhinga ia ko e fale lotu. Ko e fale ke tau fetuʻutaki ai mo hotau ʻOtua. Sio ki he mahuʻinga e meʻa, ē? Tau talanoa ki hotau ʻOtua pea tau fanongo ki hotau. Ka ʻi he, ko e potu folofola ko ē, ʻoku ʻomai ko ē meia Selemaia vahe 7, veesi 11, ʻoku kiʻi toʻo mai pē, ko hoku fale ni, ʻa ia ʻoku ui ʻi hoku huafa, pe ʻoku ui ʻaki hoku huafa, ko e ʻananga ʻo e kau kaihaʻa ʻi homou ʻao. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai, ʻoku ou mamata ʻe au ki ai. ʻA ia, mahuʻinga ʻetau ʻilo. ʻOku ʻikai ke pule ʻa Sihova he meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he siasi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke pule, mamata pē Sihova ki ai. ʻOua te mou pehē ko e fuoloa hono taʻetautea e kau faikovi. Mo e ngali tuʻumālie ʻa e ngaahi fuʻu siasi ko eni. Nau tuʻu he ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē ia. ʻOua te mou pehē, ʻoku ngali lelei pē ʻenau fai ʻenautolu. Koeʻuhi ʻoku sai pē ʻū meʻa. Ka, mamata pē ki ai ʻa Sihova. He ko ia ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku haʻu, pea ʻoku haʻu mo e totongi kiate kitautolu kotoa pē. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia ko ʻetau mātuʻaki tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa mo ʻetau ngaahi ngāue lelei, ʻoku ʻikai lava ia ke ne fakamoʻui kitautolu ka kuo pau ke fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻia Kalaisi fakataha mo ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē lelei. He ʻoku ou manatuʻi foki ʻetau ngaahi ngāue lelei tolotui maʻu mai pē fie fai kovi ʻa e talanoa ʻa Paula vahe 7. Ko e hāʻele ʻasi ko ē ki Selusalema, ʻA ia ko Sione vahe 12, veesi 12 ki he 15, ʻoku lea ʻaki ia ʻi he Saame 118 veesi 26. He ʻaho naʻa na feholoi, ʻe fanongo e kakai tokolahi, ʻoku haʻu ki he kātoanga, ʻoku haʻu ʻa Sīsū ki Selusalema. Nau toʻo mai ngaahi vaʻa ponga, pe ko e vaʻa paame, ʻo nau ʻalu atu ke fakafetaulaki kiate ia ʻo nau kalanga, Hosana. ʻOku monūʻia ʻa e Tuʻi ʻo ʻIsileli, ʻoku hāʻele mai ʻi he huafa ʻo Sihova. Pea kuo maʻu ʻe Sīsū e ʻasi mui naʻa ne heka ai, ʻo hangē ko ia kuo tohi, Taʻahine Saione, ʻoua ʻe manavahē, vakai, ʻoku haʻu ho Tuʻi ʻoku heka ki he ʻū kiʻi ʻasi. ʻA ia ko e foʻi konga ko ē Hosana, ʻoku monūʻia e Tuʻi ʻIsileli ʻoku hāʻele mai ʻi he huafa, ko e Saame 118 veesi 26. Ko e konga ko ē Taʻahine Saione, ʻoua ʻe manavahē, vakai, ʻoku haʻu ho Fakamoʻui, ko ʻAisea 59 ia. ʻOku heka ki he ʻū kiʻi ʻasi, ko Sakalaia vahe 9 veesi 9. Sio ki he anga ko ē ʻa e ʻilo Tohi Tapu ko ē ʻa e kau tangata ko ē naʻa nau fatu e ngaahi kosipeli, ʻa Sione, mo e kau ʻaposetolo. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ako mei ai ʻa e anga hono lau ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa ko ʻenau Tohi Tapu. Toʻo mai konga mei ai, toʻo mai konga mei ai, toʻo mai konga mei ai, nau fakakakato kotoa. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻaikakano ai ʻa e folofola. Ko e mā ko ē mei langi. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Sīsū ko ē Sione vahe 6 ki he mā naʻe ʻalu hifo mei langi naʻe kai ʻenau ngaahi kui he toafa pea nau mate pē. Sione vahe 6 veesi 31 ki he 33. Naʻe kai ʻa e mana ʻa ʻemau ngaahi tamai he toafa. ʻO hangē ko ē kuo tohi, naʻe foaki ʻe ia ʻa e mā mei he langi kiate kinautolu. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, naʻe ʻikai foaki ʻe Mōsese e mā ko ia mei he langi kiate kinautolu. Ka ʻoku foaki ʻe heʻeku Tamai ʻa e mā moʻoni mei he langi kiate kimoutolu. He ko ia ʻa e mā ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻalu hifo mei he langi ʻo foaki ʻa e moʻui ki māmani. Sio, tau ʻinasi ai ka ko e kiʻi foʻi konga ko ē. Naʻe foaki ʻe ia ʻa e mā mei he langi kiate kinautolu, ko e Saame 78 veesi 24. Naʻa ne fakaʻuha e mana kiate kinautolu. Naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e mā mei he langi. Sio. ʻA ia ʻoku fakakakato ia he talanoa. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻa Sione, manatuʻi ko e ʻOtua ē ʻoku talanoa ki ai e Saame 78. Talamai ʻe Sione, talamai e talanoa ʻa Sīsū, ko ia ko e ʻOtua naʻa ne fakaʻuha e mā ko ē. Ka ko e mā ko ia, ko au ia. Ko e mā mei he langi, ʻa eni ʻoku haʻu ke foaki ʻa e moʻui ke ʻinasi ai ʻa māmani kātoa. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau tui, ko e hā Sīsū ke foaki e moʻui ke tau ʻinasi kātoa ai? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ʻe maʻu heʻeta meʻakai mo e vai. Ko e moʻui fakataimi pē ia. Tau fai pē tautolu e meʻa ko ia. Ka ʻoku totonu ke tau mahino tautolu ko e moʻui ʻoku tolonga fakaʻitāniti. Ko e moʻui ʻena ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakaʻinasi ʻaki kitautolu, pea ʻoku totonu ke tau ako meia Sīsū Kalaisi ʻa e anga fai ʻo e moʻui ko ia. Sio ki he taʻetui kiate ia, naʻe ʻosi palōfisai pē mo ia he Fuakava Motuʻa, ʻa e taʻetui ko ē ʻa e kakai he kosipeli ʻa Sione kia Sīsū. Veesi Sione vahe 12 veesi 37 ki he 40. He kuo fai ʻe ia e ngaahi mana lahi ʻi honau ʻao, ka naʻe ʻikai te nau tui kiate ia. Pea naʻe fakamoʻoni ʻa e lea ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ʻa ia naʻe pehē, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau fakaongoongoa? Pea kuo fakahā kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? Ko ia naʻe ʻikai te nau faʻa tui, he naʻe toe tala foki ʻe ʻĪsaia, kuo fakakui ʻe ia honau mata, ʻo fakafefeka honau loto, ke ʻoua naʻa nau vakai ʻaki honau mata, pe ʻilo ʻaki honau loto, pe liliu, pea u fakamoʻui ʻa kinautolu. ʻA ia, ko ʻAisea, ko e kiʻi konga ko ē ʻi ʻolunga ko ē, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau ongoongoa, ko ʻAisea 53 veesi ʻuluaki ia. Kiʻi konga ko ē ʻi lalo ko ē, kuo fakakui honau mata, fakafefeka honau loto, ko e misiona ia ʻa ʻAisea, ʻAisea vahe 6. Manatuʻi ko e vahe naʻe ui ai, ʻalu ʻo fakakui honau mata ke ʻoua naʻa nau liliu, naʻa faifai kau fakamoʻui kinautolu. Pea ʻoku mamahi hotau loto, hangē pē ko Paula ʻi Loma vahe 9, koeʻuhi ko e taʻetui ʻa e kakai. ʻA e kakai pē ʻoku nau ō mai ki he lotu. Ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻuhinga ʻenau taʻetui, he ʻoku ngāue pē ʻOtua ʻene folofola ai ke fakafefeka honau loto ki he folofola ko ia. Ko hono lavakiʻi ko ē ʻe Sīsū, ʻa Sione vahe 13 veesi 18, ʻoku ʻikai kau ʻeku lea kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou ʻilo ʻa ia kuo u fili. Ka koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e tohi, ko ia ʻoku kai mā mo au, kuo hiki hono vaʻe kiate au. ʻA ia ko e Saame 41 ia, veesi 9. Ko hoku kaungāmeʻa ko ē ʻoku ou falala ki ai, ʻoku ne kai ʻeku mā, ko ia pē ʻoku hiki hono muivaʻe kiate au. ʻA ia ko hono ʻuhinga kia Siutasi. Sio, ko e meʻa naʻe tala pē ia ʻe Tēvita. Naʻe ʻuhinga Tēvita ia kia ʻApisalome. Manatuʻi ko ʻApisalome. Pea mo Sōape. Ko e kau tama naʻa nau hiki honau muivaʻe kia Tēvita. Kei moʻui pē ʻa Tēvita. Naʻa nau toe fakanofo ʻa ʻAtonaisa, tokua ke tuʻi ia ʻo fetongi ʻa Tēvita. Sio, nau hiki honau muivaʻe, nau kai pē mā ʻa Tēvita. Hiki, ʻuhinga ia, hono ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi, tā ko e ʻuhinga kia Siutasi. Ko e pau ko ē ke fehiʻanekina ko ē ʻa Sīsū, ʻosi tala, muʻa tala pē he Saame 35 veesi 19 ko ē, ʻe fehiʻa e kakai kiate ia, ʻo fai taʻetuʻunga pē ia. Sio, nau fakamoʻoni e lea e tohi, ko Sione vahe 15 veesi 25, ko e tohi ʻenau fono, naʻa nau fehiʻanoa pē kiate au. Ko e vahe ko ē hono vala ko ē ʻene pekia, ko Saame 22 veesi 18. Ko ia naʻa nau pehē ai ʻe kinautolu, ʻoua naʻa tau hae, ka tau talotalo ki ai, ke ʻaʻahi ia. Fakamoʻoni e tohi ʻoku pehē, naʻa nau tufa hoku ngaahi kofu ʻiate kinautolu, pea nau talotalo ki hoku kofu tuʻa. Naʻe pehē ʻa e ngāue ʻa e kau tau. Ko e meʻa ko e ʻuhinga foki, ko e talanoa, ko e tala fakatātā totonu ē, ʻa e ʻomi e teunga e māʻoniʻoni ʻo fakateunga kitautolu e kau angahala. Pea naʻa nau talotalo. He ko e ʻuhi ko ē ke tuʻutuʻuni ha taha ē pe ko hai te ne maʻu e teunga māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni he ʻOtua. Ko e talotalo ʻoku ne fakahā, ko e ʻOtua ʻoku ne pule e talotalo. Kitautolu ʻoku tau ʻinasi ai sio. Ko e ʻuhinga ko e talanoa ka naʻa tau talanoa ki he meʻa ʻa Lufa. Tau tui ki he ʻOtua pea ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi hono kofu māʻoniʻoni, fakakofu kitautolu angahala ke tau kofu ʻaki ha kofu kuo maʻa ʻo puli ai ʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa naʻa nau vahe ai ʻa e vala ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hoka ko ē hono vakavaka, ʻa e talanoa ko ē Sione vahe 19 veesi 33 mo e 34, fakamoʻoni e ngaahi potu folofola ko ena. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sione ʻo pehē, ka ʻenau hoko kia Sīsū ʻo vakai kuo mate ia, naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono vaʻe, ka ko e tokotaha ʻo e kau tau naʻa ne hokaʻi hono vakavaka ʻaki ʻa e tao. Pea naʻe tafe leva mei ai e toto mo e vai. Pea ko ia naʻa ne mamata, ʻoku ne fakamoʻoni ki ai, pea ʻoku moʻoni ʻene fakamoʻoni, pea ʻoku ne ʻilo, ʻoku ne lea moʻoni. Koeʻuhi ke mou tui. He naʻe fai e ngaahi meʻa ni, fakamoʻoni ʻa e tohi, ʻe ʻikai fesiʻi ha hui ʻe taha ʻoʻona. Pea ʻoku pehē ʻe he tohi ʻe taha, te nau sio kiate ia kuo nau hokaʻi. Sio ki ai, ko Sakalaia vahe 12 veesi 10 ia, te nau sio kiate ia kuo nau hokaʻi. Ko e talanoa Sakalaia vahe 9, vahe 12, veesi 10. Saame 34 veesi 20, ko e, naʻe ʻikai te ne hanga, naʻe ʻikai ke motuhi hano hui, ka ʻoku tatau ia mo Nōmipa vahe 9 veesi 12, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e Lami Pāsova. Sio? He ʻikai ke motuhi hano hui, he koeʻuhi ka nau fai e Pāsova. ʻEkisoto vahe 12 veesi 46, pau ke nau kai e fale kotoa pē, he ʻikai ke motuhi hano hui. ʻA ia, ko Sīsū ko e Lami Pāsova ia. Ka ko e tokotaha ia te nau sio ki ai, kuo nau hokaʻi. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko ē te nau mamata ki ai ʻIsileli, ko ʻenau Mīsaia naʻa nau hokaʻi, ko ia ia ʻoku hāʻele mai ke fai honau fakamoʻui. Ko e ngaahi potu folofola eni, Sione vahe 17 veesi 12, ʻoku haʻu ia mei he potu folofola ko ē, ʻoku ʻikai ke fuʻu quote hangatonu, ka ʻoku hangē ʻoku fakaongo mai kiate kitautolu ʻi meʻa. ʻA ia ko e Saame 19 foki veesi 8 ko e talanoa ia ko ē kakai fehiʻa kia Tēvita, pea pehē leva ʻe Tēvita, lotu ʻa Tēvita talatukiʻi kinautolu ke siʻisiʻi pē honau ngaahi ʻaho, pea ke toʻo ʻe ha taha hono tuʻunga, ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Siutasi. ʻI heʻeku ʻi māmani, ʻi heʻeku ʻiate kinautolu ʻi māmani, ne u tauhi ʻa kinautolu ʻi ho huafa, ko e lotu fakataulaʻeiki foki eni. Ko kinautolu naʻa ke foaki kiate au kuo u tauhi, pea ʻoku ʻikai mole hanau taha. Ka ko e foha ʻo e malaʻia, ʻa ia ʻoku fakamoʻoni ai ʻa e tohi. ʻA ia ko e foha ʻo e malaʻia, ko e meʻa kia Siutasi. Ko Sione vahe 2 veesi 17, pea naʻa nau manatu, pea naʻe manatu ʻene kau ākonga, ʻa ia ko e ʻuhinga ne hanga ʻo kapusi ko ē kau fakatauʻaki mei he temipale. Pea manatu ʻene kau ākonga ki he tohi ko ē Saame 69 veesi 9. Kuo u ʻosiʻosi loto ʻi he fai feinga ki ho fale. ʻA ia ko e fai feinga, manatuʻi ko e feinga ko e fakakaukau fakamafasia, fakamamahi, ko e ʻuhinga e feinga. He ko e foʻi lea feinga, ko e ʻuhinga ko ʻetau feinga. Ko hono ngāueʻaki ko ē paaki-motuʻa ko e ʻuhinga ke fakamamahi, fakaongosia, ē? Kuo ʻosiʻosi loto fakaongosia ko ē ki ho fale. Meʻa naʻa ne fai ko ē ʻene uipiʻi e kau tama. Sione vahe 2 veesi 22, ʻa ia ʻoku fakaongo mai Saame 16 veesi 10, lau ko ē Saame 16 veesi 10, talamai kiate kitautolu, ʻe ʻikai te ke liʻaki au ʻi Hētesi, he ʻikai te ke tuku ho tokotaha tapu ke ne sio ki he ʻauʻauha. Pea ko ia, talamai leva, ko e hili ʻene toetuʻu mei he mate, naʻe manatu ʻene kau ākonga naʻa ne lea ʻaki kiate kinautolu. Naʻa nau tui ki he tohi. ʻA ia ko e foʻi manatuʻi ko e lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, te u holo ki he fale tapu, te u toe fokotuʻu ia hono ʻaho tolu. Pea naʻa nau tui ki he tohi. Ka ko e meʻa ko ē naʻe tohi he Tohi Tapu, ko e Saame 16 veesi 10. He ʻikai ke ʻauʻauha ʻene tokotaha tapu. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia ʻene toetuʻu, ko Sīsū e tokotaha tapu ʻa e ʻOtua, naʻe lea ki ai ʻa Tēvita ʻi he Saame 16 veesi 10. Ko e Sione vahe 12 veesi 16, ʻoku toe tuhu mai pē ia kia Sione vahe 2 veesi 22, ko e ngaahi meʻa ni naʻe ʻikai tomuʻa ʻilo ʻene kau ākonga, ka ʻi he hākeakiʻi ʻa Sīsū naʻa nau manatu ai kuo tohi e ngaahi meʻa ni kiate ia, pea kuo nau fai e ngaahi meʻa ni kiate ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ke lau ko ē ʻa Sīsū ko e Sione vahe 2, naʻa tau toki sio ki ai, Nau manatu ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. ʻEne lea ko ē ʻa Sīsū, te ne holoki e fale tapu pea ʻe toe fokotuʻu he ʻaho tolu. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe hākeakiʻi ai ʻa Sīsū, naʻa nau manatu ko e ʻuhinga ʻene lea. ʻUhinga e fakatoetuʻu ia, manatuʻi ko e meʻa ʻoku tau malangaʻi eni ko e temipale hono tolu eni ʻa tautolu. ʻIkai toe langa temipale ʻi Selusalema. Hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hē ai e niʻihi. Ko e hā hono ʻuhinga toe langa temipale ʻi Selusalema ke toe ʻai taulaʻeiki, ke toe ʻai feilaulau. Ko hotau taulaʻeiki lahi ko Sīsū Kalaisi. Ko hotau feilaulau naʻe ʻosi fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē tokua, ʻō, ko e ʻai pē ke fakamanatu. Hā hono ʻuhinga ʻoku toe fakamanatu ai e feilaulau, ko e fakamanatu eni naʻe ʻosi hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu. Ko e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ko ʻetau fakamanatu ʻene pekia. Tau fakamanatu ʻene feilaulau. ʻA ia, ko e temipale hono tolu eni naʻe holoki pea fakatoetuʻu he ʻaho naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau fakakau kitautolu ki ai ko hono sino kitautolu. Ko e meʻa he lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻaho he Penitekosi. Pea nofo hono Laumālie ʻiate kitautolu, hoko kitautolu ko e temipale tapu ia ʻo e ʻEiki. Sione vahe 5 veesi 17 ki he 18, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku fē ka ʻoku ʻi ai pē lau ai ʻa Sīsū ki he meʻa he Fuakava Motuʻa. ʻA ia manatuʻi ko ʻene fakamoʻui eni ko e tangata ko ē naʻe mamatea he taʻu ʻe 38. ʻE talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku kei ngāue eni ʻeku Tamai, pea ʻoku ou ngāue mo au foki. Ko ia naʻe ʻāsili ai ʻa e fie tāmateʻi ʻe he kakai Siu, he naʻe ʻikai ke ngata he maumauʻi e Sāpate, ka ko ʻene pehē foki, ko e ʻOtua ko ʻene Tamai, ʻo ne fakatatau ai ia ki he ʻOtua. Sio, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko ʻene haʻu mei fē, ka ʻoku pehē pē au ia, ko e pehē ʻoku kei ngāue ʻa ʻene Tamai. ʻOku ʻuhinga ki ai ki he Hepelū vahe 1 veesi 3. ʻA hono pou ʻaki e ʻunivēsi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e fakakaukau, sustaining all things by his powerful word. Ko ʻene folofola ʻoku pukepuke ʻaki e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻoku kei ngāue ʻeku Tamai, ko e ngāue ʻene Tamai. Fakafou he folofola ʻoku ne puke tuʻu e meʻa kotoa pē, he maama ko eni ke maau e meʻa kotoa pē. Ē? Tatau ia mo Sione vahe 8, veesi 58 mo e 59. ʻA ia pehē ko ē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ʻoku ou ʻi ai au. Ka nau toʻo hake e ngaahi maka ke nau lisingi ʻaki ia. Ka naʻe fufū ʻe Sīsū ia pea ʻalu ia ʻo nau lotolotonga mei he falelotu lahi, pea hao ai. ʻA ia ko e pehē ko ē, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ʻoku ou ʻi ai au. Naʻe anga fēfē ʻene ʻilo e meʻa ko ia? Talamai ʻe Hepelū vahe 11 veesi 13, kātoa e kakai hangē ko ʻĒpalahame, manatuʻi e fuʻu lisi ko ē kau māmāloa e tui. Naʻa nau mate tui pē. Neongo naʻe ʻikai te nau aʻusia e ngaahi meʻa naʻe talaʻofa ʻaki, ka naʻa nau mamata ki ai mei he mamaʻo. Naʻa nau mamata ki ai mei he mamaʻo. ʻA ia ko e fakakaukau ia. Naʻe mamata mai ʻa ʻĒpalahame ia ki he palōmesi ko Sīsū Kalaisi. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa Sione vahe 8 veesi 58 mo e 59. ʻI he foʻi konga ko ē, pehē ko ē ʻe Sīsū, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. Pea toʻo hake e kakai Siu ʻa e maka ke tolongi ʻaki ia. Ka ʻoku hangē pē, ʻuhinga pē ki he talanoa ko ē ʻa Sīsū Sione vahe 14 veesi 9. ʻOku ou ʻiate kimoutolu, ʻo aʻu ki he taimi ni, teʻeki ai tuku atu ke ʻilo au Filipe. Ko ia ʻoku sio kiate au, ʻoku sio ki he Tamai. Anga fēfē ʻo toe talamai ke u fakahā kiate koe e Tamai? ʻA ia ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻoku na kehekehe pē. Ko e Tamai ē, Sīsū ē, toko ua ia. Toko tolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, toko tolu taha ʻi ʻOtua. Taha pē ʻOtua ka ʻoku nau toko tolu. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ka pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke sio kiate au, ke sio ki he Tamai. ʻIo, ʻa ia ʻoku nau taha pē, ka ko e toko tolu. ʻOku hala ʻaupito e fakakaukau ko ē naʻa mou faʻa fanongo laka ʻo fekau Uēsiliana. Ko e ʻOtua pē naʻe hifo ia ʻo hoko ko e ʻAlo, pea pekia, pea hāʻele hake, pea toe hifo pē ʻo hoko ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha e ngaahi heletiko ʻoku kei pukepuke he kau faifekau ʻetau siasi, ʻa e Uēsiliana he ʻaho ni. Hala ʻaupito ia. Ko hono ʻuhinga ē ko hai leva naʻe lotu ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ko ē naʻe pekia ai, ʻĪlai, ʻĪlai. Ko e meʻa ko ē ʻoku haʻu e Māmonga ʻo fakafehuʻia tautolu pea hē ʻetau kau faifekau ʻo nau ʻita. He moʻoni e Māmonga ia. ʻOku nau tui nautolu tolu e ʻOtua ka ʻoku hala ia. Ko e potu folofola kotoa pē ʻoku ʻuhinga ia ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu ʻoku nau toko tolu. Ko e taha pē. ʻA ia ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Ko e toko ua ē. Ka ʻoku taha pē. Mahino ʻaupito ʻena kehekehe, ko e Tamai naʻa ne fekau mai ʻAlo, ko e ʻAlo eni tuʻu ʻi māmani, ko e Tamai ē ʻoku talanoa ki ai e ʻAlo. Ē, ʻuhinga ke mou ʻiloʻi ʻa e fehālaaki, ʻoku lahi e kakai, nau ʻalu holo mo e kiʻi talanoa ko ia, ko e ʻOtua pē naʻe hifo mai ko e fakahāʻanga kehekehe pē tolu. Pe ko e fatongia kehekehe pē tolu. Pe ko e hingoa kehekehe pē tolu. Hala ʻaupito ia, ko e heletiko ia. Ko e toko tolu kehekehe ʻe tolu, ka ʻoku nau taha pē. Ko e meʻa ko e misiteli ko ʻenau taha. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sīsū ko ē kia Filipe. Au mo e Tamai ʻoku ma taha pē, ko e sio pē kia au ko e sio ki he Tamai. Ka ʻoku mau kehekehe pē, kehekehe pē Tamai. ʻAi ke, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua ē. Sione vahe 5 veesi 46, he ka ne tui ʻa kimoutolu kia Mōsese pehē kuo mou tui kiate au, naʻe tohi ʻe ia kiate au. Kātoa e nima ʻi puka. Sēnesi ki he Teutalōnome ko e tohi ʻo kau kia Sīsū. Pea kapau ʻoku ʻikai te mou tui ki heʻene ngaahi tohi, fēfē hoʻomou tui ki heʻene ngaahi lea. ʻA ia, ko e ʻuhinga Sīsū, ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Sione. Meʻa kotoa pē naʻe talanoa ki ai, ʻa e fakatupu. ʻA e talanoa ko ē ki he hako ʻo e fefine. Ē? Sio e ngaahi talanoa ko ē. ʻA e hako ʻo ʻĒpalahame ko ē fakamonūʻia e kakai kotoa pē. Haʻu mai ki he Pāsova, kātoa e ngaahi meʻa feilaulau. Ē? Kātoa e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ko e tohi ʻa Mōsese ʻo kau kia Sīsū. Ko e leva ngaahi meʻa ange ko Sione vahe 7, veesi 37 ki he 39, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino pe ne haʻu mei fē, ka ngalingali ʻoku ofi ʻa Sekalaia vahe 14 veesi 8, ʻaho fakaʻosi, ko e ʻaho kātoanga. Naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo kalanga ʻo pehē, kapau ʻoku fieinu ha tangata, haʻu kiate au, ʻo inu. Ko ia ʻoku tui kiate au, hangē ko ia kuo fakahā ʻe he Tohi, ʻe tafe mei hono loto e ngaahi vai moʻui. ʻA ko ʻene lea ki he Laumālie, ʻa ia ʻe maʻu ʻe kinautolu ʻoku tui kiate ia. He naʻe teʻeki ai foaki e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi naʻe teʻeki ai hākeakiʻi ʻa Sīsū. ʻA ia ko e vai moʻui. Sio ki ai, ko e talanoa ko e vai moʻui, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku talamai ʻe Sekalaia vahe 14, ʻe ʻi ai e ʻaho. Ko e vai moʻui ʻe tafe mei Selusalema. ʻAlu e taha ki he tahi hahake, ʻalu e taha ki he tahi mate. ʻA ia ko e tahi mate ʻe Eastern Sea. Ko e tahi hihifo, ko e tahi Metiteleniane, ē? ʻA ia, ko e veesi ʻoku ʻikai ke mahino pe ko e toʻo ʻe Sione e fakakaukau ko eni mei fē, ko e matamata pē ko ē. Sione vahe 12 veesi 15, ē, ko e meʻa naʻa tau lau ki ai, taʻahine Saione, ʻoua ʻe manavahē, vakai ʻoku haʻu ho tuʻi, ʻoku heka ʻi heʻene kiʻi ʻasi. ʻA ia naʻa tau pehē nai ko e lau foki ko ia ʻia ʻĪsaia ia. Taʻahine Saione, ʻoua ʻe manavahē, vakai ʻoku haʻu ho fakamoʻui. ʻA ia ko hotau tuʻi, ko hotau fakamoʻui ia, ʻoku heka ki heʻene kiʻi ʻasi, Sekalaia vahe 9 veesi 9. Ē? ʻOku haʻu ho tuʻi kiate koe, ʻoku haʻu māʻoniʻoni mo e ikuna. Ko e angavaivai, ʻoku haʻu ʻi he ʻasi, ko e tama ʻa e kiʻi ʻasi, ē? Ko Sione vahe 18 veesi 6, manatuʻi ko e konga eni ko ē ʻenau ʻalu atu ko ē ki ai, ʻene pehē ʻe ko au ia. ʻEnau ʻeke atu ko ē, ʻeke atu ʻe Sīsū, ko hai ʻoku mou kumi? Nau pehē, ko Sīsū. Pehē mai ʻe Sīsū, ko au ia. ʻA ia ko au. Nau holomui ʻo tō ki lalo koeʻuhi ʻoku nau ʻilo, ko e huafa ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻave kia Mōsese. He tala ki he kakai ko au, ko au ai pē. Ē, ko e ʻOtua ia ko ē ʻo e ʻEkisoto. Sione vahe 19 veesi 5, ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ko e maʻu mei fē, ka ʻoku ofi ʻi he ongo potu folofola ko eni. Pea ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo ʻai ʻa e tatā ʻakau talatala, pe ko e kalauni ʻakau talatala. Mo e pulupulu kulokula. Pea tala ʻe Pailato kiate kinautolu, vakai ki he tangata. Sai, ko Sekalaia vahe 6 veesi 12, ʻoku mālie pē ia. Ko e talanoa ē ko Siosiua ko ē, this is what the Lord of armies, here is a man whose name is Branch. ʻA ia, ko eni ʻa e tangata, ko hono hingoa ko Vaʻa. He koeʻuhi, te ne vaʻa atu mei he feituʻu ko eni, pea te ne langa ʻa e temipale ʻo e ʻEiki, temipale ʻo Sihova. ʻA ia ko e tangata, ē? Ko e foʻi lea ko ē ʻa Pailato, vakai ki he tangata. Ka ko e hangē ko e toʻo mai mei hē, ko eni ʻa e tangata. Here is the man. Ko Vaʻa eni. ʻA ia te ne langa ʻa e temipale. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku pehē ko ē ʻe au ko e tangata eni ko ē ʻoku ne langa e temipale, ko e temipale ʻoku tau kau ki ai. Tatau ai mo Nōmipa vahe 24 veesi 17, ʻoku toe pehē pē ai. Manatuʻi foki ko Pēlami eni ko ē naʻe haʻu ke fakamalaʻiaʻi ko ē ʻa ʻIsileli. Pehē leva ʻe Pēlami ko ē, a star will come from Jacob, a scepter will arise from Israel. He will smash the forehead of Moab and strike down all the Seites. I perceive him. I see him. Ē? Veesi 17. ʻOku ou mamata ki ai. Pea ka ʻoku ʻikai ko e taimi ni. ʻOku ou sio ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke ofi mai. ʻE tupu ha fetuʻu meia Sēkope, ha sēpita mei ʻIsileli, te ne laiki e ʻulu ʻo Moape, te ne taaʻi e haʻa Seti, ē? ʻA ia ko e tangata ia ko eni, ko e tangata ia ko ē ʻoku haʻu ʻo laiki e ʻulu ʻo Moape, kae kehe, ko e ʻuhinga ia ki he foʻi konga ko ē ʻi Sione vahe 19, fakamaauʻi ko ē ʻe Pailato ko ē ʻa Sīsū. Sione vahe 19 leva veesi 28 mo e 29, tau sio ki ai ʻanenai, ko Saame 69 ia, veesi 21. He naʻa nau ʻange ki ai ha vai kona, ko ʻene meʻakai ia, pea ko ʻene fieinua, naʻa nau ʻange ha vinika ke ne inu. ʻA ia, ʻOku ʻikai ke quote hangatonu mai, ka ʻoku hangē ʻene kole inu ko ē ʻa Sīsū, ko e meʻa ʻoku fakakakato e meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa Saame 69, veesi 21. Pea hili ia, pea ʻilo ʻe Sīsū kuo fai ʻo ʻosi e ngaahi meʻa kotoa pē, pea koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e tohi naʻe pehē ʻe ia, ʻOku ou fieʻinu. Pea naʻe tuʻu ai e ipu fonu ʻi he vai mahi, ko e vinika ia, pea naʻa na unu ʻa e oma ʻi he vai mahi, ʻo ʻai ki he kau ʻīsope. Pea ʻohake ia ki hono fofonga. Meʻa mālie. Talamai ʻe he ngaahi kosipeli sio fakataha naʻe ʻai pē vaʻakau ʻo ʻai ai ʻa e oma. ʻO ʻohake e vinika kia Sīsū. ʻO talamai ʻe Sione ko e ʻīsope. Naʻa, manatuʻi ko e ʻīsope, ko e ʻakau ia ʻoku fai ʻaki e afuhi. Ko e ʻakau mālohi ia ke ʻai ai ʻa e oma. Ka ʻoku hanga ʻe Sione ʻo talamai, ʻa ia ʻoku ou tui au fakakaukau ʻa Sione ia. Ko ʻenau ʻohake ko ē vai mahi ko ē kia Sīsū, ʻo nau hanga hangē ia ʻo ʻoatu e ʻīsope ʻo vali ʻaki ʻatu ʻetau ngaahi kovi, mo ʻetau mahi, mo ʻetau mamahi, ke vali ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ka tau moʻui. Ko e meʻa ʻoku fakakaukau ko e ʻīsope, manatuʻi ko e ʻīsope naʻe ʻikai ko e vali ʻaki ko e toʻo ke vali ko ē e toto ko ē Pāsova. Naʻe ʻomai e ʻīsope ʻo unu he toto, ʻo vali ʻaki e ngaahi laumatapā. ʻA ia ʻoku mālie ʻa Sione ʻo ʻai, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga, lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻai ʻe Sione ʻoku ongo mai e Fuakava Motuʻa, ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo toʻo hangatonu mai mei he Fuakava Motuʻa, ka hangē ko e kiʻi konga ko eni, ʻoku tau ʻinasi ai kitautolu, tau ʻilo. Fakakaukau e ʻīsope. ʻIkai ngata pē hono ʻohake ʻaki e vai mahi kia Sīsū, ke ne ʻave ia ʻetau ngaahi kovi, mo ʻetau mahi, mo ʻetau ngaahi angahala. Ko e ʻuhinga foki ko e inumia ko e ipu mala, pea te fakakaukau ki ai. Ka ko e ʻīsope, lave ʻa e meʻa ki he sino e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻaki ko ē toto e Pāsova. Naʻa nau ʻai e ʻīsope ʻo fakalave e toto, ʻo vali ʻaki e kau matapā. Ko e mahino mai ʻe Sione, ʻio, ko ʻetau Pāsova ē. Ko e ʻīsope ʻoku ʻatu ke lave ki ai ke mai. Vali ʻaki ʻetau ngaahi afuhi ʻaki ʻetau ngaahi moʻui ko ē ke tau hao mei he fakamaau. Ko Sione vahe 19 leva. Veesi 29. Pea naʻe tuʻu ai ʻa e ipu fonu ʻi he vai mahi. Pea naʻa nau unu ʻi he oma he vai mahi ʻo ʻai ki he kau ʻīsope ʻo ʻohake ki hono fofonga. Sai, ko e fakamanatu mai pē mei he tuʻutuʻuni ko ē Pāsova. Ko e tuʻutuʻuni Pāsova. Naʻe talaange kiate kinautolu, toʻo e hako, e manu. Pea ʻai e ʻīsope, ʻo ʻai ʻi hono toto, ʻo ʻai e toto ko ē pēsoni. Pea vali ʻaki ia ʻa e laumatapā, mo e ongo kau matapā, mo e laumatapā. Sai, ʻa ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ē? Talamai ʻe ko Sione pē ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ko e kau ʻīsope. ʻAlu ko e pana ke se kau ʻīsope, hangē ka e ʻīsope, tau fakakaukau ko e hā, mahalo ko e kau kaute, ko e hā, ʻakau ʻoku ngaofe ngofua. Ē, ko e ʻuhinga ʻoku faʻa ʻai ʻo unu ke, ʻai ʻo unu ʻo fai ʻaki ko e afuhi e meʻa, ʻa e toto. Kae kehe, ko e anga ē hono hanga ʻe Sione ʻo talamai kiate kitautolu ko e kakai ʻoku tau ʻilo e Tohi Tapu, kau Siu mo tautolu. Ko Sīsū, ko e Mīsaia ko ē naʻa tau ʻamanaki ki ai. Ko eni, haʻu ia, ne hanga fakamaʻa hono temipale. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ne fai. Hāʻele mai ko hotau fakamoʻui, ko e mā ia mei langi, ke tau kai ai. Tau taʻetui tautolu ki ai. Tau pē māmani, tau pē ʻoku ke hoko pē siasi ʻaho ni taʻetui ki ai. Konga pē misiona ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lavakiʻi ia, fehiʻanekinaʻi, fehiʻanekinaʻi mo kitautolu. Vahe hono vala, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai, hoka hono vakavaka, koeʻuhi ke tafe mei ai e vai, vai moʻui ʻo tafe mai ʻo tau ʻinasi ai. ʻOku ne fai pē hono hotau tauhi. Neongo ʻetau angatuʻu kiate ia, ʻoku ne fakamanatu mai ngaahi folofola kiate kitautolu, mamata mamaʻo mai ʻa ʻEpalahame mo kinautolu ki ai, ko e ʻOtua ia. ʻA ia, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻomai kiate kitautolu ke, talamai ʻe mapunopuna kiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, mau fakafetaʻi kiate koe. Kosipeli ʻa Sione ʻoku mau ako ki ai, mau aʻu mai eni ki hono ngataʻanga ʻemau lēsoni. Mau kole ke hoko muʻa e kosipeli ko eni ko e fakalotolahi kiate kimautolu, ko e poupou kiate kimautolu, ke mau fiefia, ke mau ala ke malanga ʻaki ʻa e tohi ko eni, ne hanga fakahinohino kimautolu, ko e Mīsaia ko ē Sīsū. Ko e Tuʻi ko ē ʻa e ʻOtua, ke hāʻele mai, koeʻuhi ke ke hanga fakamoʻui kimautolu, pea ke hanga fakaʻauha homau ngaahi fili, pea ke hanga fakavaivaiʻi ʻa Sētane, hanga haʻi ʻa Sētane, koeʻuhi ke veteange kimautolu, ke mau ʻalu he monū mo e ʻinasi ko ē mo e koloa ko ia, ʻo mau ʻinasi he ngaahi meʻaʻofa lelei ko ē ʻa Tēvita. Fakafetaʻi ʻEiki. Mai ngaahi meʻaʻofa ko ē ke mau ʻinasi fakataha ai. Siʻi kau ako ko eni, ʻi mālōlō ʻe hoko, kole kiate koe ko e ʻuaki taimi. Fakamānava hake, ʻO te foki mai hoko ʻete ako, mau fakafetaʻi pē kiate koe. Tali mai ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.